Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри Skyeng онлайн-шкул йӗркелӳҫипе Георгий Соловьевпа тӗл пулчӗ. Калаҫура шкул ачисем валли никӗсленӗ ҫӗнӗ проект пуласлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Георгий Соловьев пирӗн ентеш. Вӑл Шупашкарти 3-мӗш лицейра вӗреннӗ. Халӗ программӑсем ҫырас енӗпе ӗҫлет. Forbes журнал Раҫҫейри шанӑҫ паракан 30 ҫамрӑк йышне кӗртнӗ ӑна. Вӑл ертсе пыракан компани вара Рунетра чи хаклисенчен пӗри. Георгий хӑйне физика вӗрентнӗ Валерий Горбенко ыйтнипе шкулта ятарлӑ курссем йӗркелес шутлӑ. Пӗтӗм тӑкака усламҫӑ хӑй саплаштарма палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку проекта ырларӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене шкул саккинченех професси суйлама пулӑшнине палӑртрӗ.